Wak, nos ta bezig ainda ta sondia ku gobièrnu, ku otro organisashonnan den e kadena di laga bisa hasi algu kontra preisnan. Unu ku nos ta bezig ta sondiando ta un supermerkado pa pasobra Hulanda a bezig den e direkshon ei kaba, anto nos a kijk af un tiki wak un supermerkado ku por brinda preisnan mas abou pa hendenan ku no tin entrada haltu. Esei ta un di e proyektonan nos ta bezig ta sondiendo ku diferente otro organisashon kua ke ta posibel kinanan, anto kon nos por bai inkede un otro. Un otro tambe ku nos ta pensando riba dje ta super super ganga, ora nos website ta kla e ta nos ta bezig ta mehor'é awor aki pa bin un page ku no solamente la bisa bati riba kabes di e bendedónan ku bo ta hasi algu bon pero pa kaminda ku nan por pone nan ganganan nan nan barationan ku hende por bai wak tambe ei nan unda tin sierto produktonan barata ku nos por bai einan bai kumpra. Dus esei tambe ta un algu ku ta ainda den pijplijn pa desaroyá. Anto tambe nos ta bezig ku un kampaña pa duna mas informashon ki ta bo derechonan, kiko tin di haber ku laga bisa kiko higiene den supermerkadonan ta nifiká, anto ki peliger ku tin no supermerkado so den komestibel kompleto ke men tambe den partinan di horika ku si bo si un doño di trabou no tene na sierto reglanan ku ki peliger e por kousa serka pueblo. Anto pueblo tambe mester sa pa ora yega un establecimento rekonosé kiko no ta bon, anto p'e duna un reklama pa toezicht en handhaving por hasi algu na dje òf pa pa informá otronan tambe ku hepa tin kosnan peligroso andando einan, Dios mio, paga tin ora bo bai kumpra sierto kosnan.